orayı yapabilirsen de. Bu etkinliğin amacı çocuklara son hediyem olmasını istedim. Bu Hatay'da hala hayatta olan çocuklara hediye dağıtıyoruz. Ama bu meleklerimize de son görevimizi yapmak istedik ve onları anmak için böyle bir balon etkinliği yaptık. Her bir balonu bağladığımız zaman inanın kalbim o kadar acıyor. Şimdiye kadar yaklaşık 1000-1500 tane kadar balon bağladık ama şehrin her yerine, hayatını kaybetmiş her çocuğun evine ulaşana kadar devam edeceğiz inşallah.